Hai semua, hari ini aku mau buat stick keju Ini buatnya gampang banget karena nggak perlu dipilih satu-satu Rasanya bakal renyah dan ngeju banget Apa aja bahan dan gimana cara buatnya langsung aja Oh ya jangan lupa seperti biasa untuk keterangan takaran resep lengkapnya Kalian bisa klik di bawah judul ya Sudah aku tulis lengkap jadi tinggal di screenshot aja Nah pertama di sini aku sudah siapkan satu blok keju Ini kemudian aku parut kalau sudah diparut dengan parutan keju seperti ini lanjut bakal aku blender kalau kalian punya blender yang lebih besar lebih bagus ya ini aku adanya blender kecil aja sengaja aku nggak chopper biasanya chopper hasilnya masih ada gerindilan jadi nggak yang halus banget makanya di sini aku pakai blender yang kecil karena ini hasil blenderannya bakal Sudah halus, langsung masukkan ke baskom yang sudah disiapkan. Oh iya, untuk kejunya tadi, aku blender dengan telur, ya dikarenakan di sini blender yang aku pakai kecil jadi kalau dimasukkan semua bahan langsung itu enggak muat jadi aku masukkan sebagian-sebagian aja tadi sudah selesai di blender telur dan juga keju ini sekarang bakal aku blender margarin juga satu bungkus santan instan yang ukuran kecil nah ini sudah selesai aku blender juga lanjut aku masukkan hasil blenderannya ke baskom Dan biar hasil blenderan pertama dan kedua itu menyatu, ini aku aduk sampai semuanya benar-benar tercampur rata. Jika sudah tercampur rata, lanjut aku tambahkan dengan tepung. Ini aku pakai tepung tapioka ya. Ini aku masukkan bertahap, sedikit demi sedikit sambil dicampur rata bisa langsung pakai tangan atau pakai spatula seperti ini ini aku pakai spatula aja biar tangan nggak kotor Nah sudah tercampur rata kira-kira adonannya seperti ini ya Lanjut untuk adonannya langsung aku masukkan ke dalam plastik segitiga. Di sini aku pakai gelas biar memudahkan adonannya dimasukkan ke dalam plastik. Ini kira-kira jadi dua plastik segitiga ya. Untuk plastik segitiganya ini ukuran jumbo. Nah kalau adonannya sudah selesai dimasukkan ke dalam plastik Ini ujungnya tinggal digunting aja untuk ukuran guntingannya ini sesuai selera aja. Dan jangan lupa siapkan minyak dingin, langsung tuang adonan ke dalam minyak dingin. Ini aku tekan bagian plastik segitiganya. Lalu kalau udah keluar adonannya, tinggal dipotong aja, bisa pakai spatula, sendok, ataupun tusuk sate. Untuk ukuran panjangnya ini sesuai selera aja ya. Nah kira-kira kalau adonannya sudah cukup banyak di wajan, ini tinggal dinaikkan aja ke atas kompor dan masak dengan api sedang aja. Ini diamin aja sampai minyaknya benar-benar panas, gak usah dibolak-balik dulu ya, karena rentan banget buat hancur. Jadi tunggu sampai adonannya itu mengeras, baru boleh dibalik. Nanti lama-lama juga adonannya bakal ngapung. Dan ini aku goreng sampai kuning kemasan. Kalau sudah kuning kemasan seperti ini, boleh angkat dan tiriskan. Minyak yang tadi kan masih panas ya, dan ini harus digoreng pakai minyak dingin. Nah, biar enggak terlalu nunggu lama, kalian bisa pakai wajan yang lain. Jadi, minyak dingin dan minyak yang tadi sudah dipakai untuk menggoreng masih panas ini dicampur. Jadi, suhu minyaknya enggak terlalu panas lagi, dan ini aku tambah lagi hai, hai. untuk adonannya. Di sini aku bikin yang ukuran sedang. Tadi kan ukuran yang agak panjang, sekarang ukuran sedang. Untuk ukuran sesuai selera ya, tapi kelebihan yang ukuran sedang ini dia lebih muat banyak di wajan juga waktu bolak-baliknya itu gampang, gorengnya lebih lebih gampang. Tapi balik lagi tergantung selera kalian mau bikin yang Ukuran panjang atau ukuran yang sedang seperti ini, atau ukuran pendek juga boleh. Nah, dan ini aku buat yang ukuran pendeknya. Dan ini dia hasilnya, dalam satu resep ini jadinya banyak banget. Ini sebagiannya aku masukkan dalam toples. Nah ini bisa dilihat ya ukurannya, ini ada yang sedang dan kecil. Untuk yang panjang aku masukkan dalam toples. Stik kejunya renyah banget, rasanya juga enak, kejunya berasa. Buatnya gampang, bahannya mudah, jadi jangan lupa buat dicoba.